Happy birthday, Jelen! Yay! Oh, 6 na daw siya. 6 years old. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Make a wish, Jelen! Make a wish. What is your wish? Sige na. Good health and long life. And plenty money. Kamo. Lalo na. Sige na. Blow and candle, Jelen! Bagay na ako sasabihin niya, gutom na ako. Sinasabi niya. Two, three. Mag-iingat kayo! Ingat kayo! Sabi mo, sino pa? Ingat kayo! Ingat, ingat! Tuhan sila, gusto niya. Okay yun para mag-enjoy. Ang name niya Inigo. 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 Si Inigo. Inigo! Ay, naku, mahulog ka dyan! Hayaan mo lang sila mag-enjoy. Ano, ready na kayo, Jalen? Ready na kayo? Oh, we're just going to sing happy birthday for you, then we're going to swim na. Okay? Okay. Happy birthday. Happy birthday. Pag gusto mo na kasi mag-swim, wait na lang. Kakanta na tayo ng happy birthday. O, kuya nito. Hi. Happy birthday, Jalen. Happy birthday, Jen. Ayan. Ben. Happy birthday, Jalen. Ayan. Mami. Let's swim. Happy birthday, Jelen. Ayan. Tita Cecil ulit. Hello! Bakit lang ako paulit-ulit? Oh, yeah. Happy birthday, Julen! Ayan. Tita Lelin ulit. birthday, Jelen. Yay! Jalen, happy birthday daw. Ito yung family. Ayan, we're here. Hello po. Ayan. Hi! Ayan, we're setting up na. Hello! Ayan, we're setting up the birthday wall. Tapos kakanta na kami mamaya. Happy birthday, Jalen. We're having a swimming party. Ayan, dito kami ngayon sa Shena Pool. Camille! Hello, happy birthday, Jelen. Ayan, happy birthday, Jalen. We're here sa Shena Pool. Mali ka dito! Yan. Okay, so we're here at Shena Pool. 1, 2, 3. Happy birthday, Jelen. We love you. Love you. Ayan, we're here, oh. Yan. We're here at Shena Pool. Ayan, nag-enjoy kami. Ayan sila. Right here. Yay, happy birthday. Ayan, malapit na. Kakanta na tayo. Yan, nakaganon pa sila. Nakasuot. Oo. Mamaya naka-ano. Tapos sa swimming na, papalit sila. Oo, sige. Hindi nga baka gusto. Naloko talaga eh. Tapos ayaw pumasok, naghihinahan kami sa corridor, umiiyak ako, sabi ko, napapahiya na ako dito. Pero nung nag-high school, wala na ako. Okay na. Okay na. Principal siya, di ba, Ceci? Taas ka ba? Hindi ka tulad na to ever since.
Jalen, ano, ready ka na ba? Thompson ka na. Konti na lang kakanta na eh. Ay, hindi, konti na kakanta na. Happy ka dapat, happy ka dapat. O, dito ka, sabi mo. Sabi mo, konti na lang, sabi mo, konti na lang. Okay, konti na lang. Hawakan mo na lang daw. Ganyan. Mag-search na rin yun kaya. Six yan, babe. Nine ka na? Nine ka na? Six or nine? Six. Baliktad. Madali na eh. Yan. Baliktad din, si. Baliktad, ganyan ang chin. Baliktad din, si. Wala bang sa'yo nakawala? Oh, yan, ganyan ang chin. Yan. Ganyan ang chin. Here. Okay, hindi singing na. Kami ng Palawan eh. Sila nga, ano sila sa ano? Pero yung direction bilang tayo. Yay! Birthday, Jalen! Ayan, we're here. Ayan, ang handa ni Jalen, oh. Na. Oh, yan na, ready na. Ay, border na. Border na. Oh, yay! We're here, we're all set. Leng, picture lang namin ni kami. Dito ka, gitna ka dito. Yan, oh, kaway ka. Happy birthday, Jalen! Yay! Oh, 6 na daw siya. 6 years old. Oo. Yan. Okay. Mamaya sasayaw ka, Jalen, ha? Sasayaw ka, Jalen, ha? Mamaya, kuha tayong speaker. Ah. Nice, Jalen. Leng. Jalen. Jalen, dito. Smile ka din. Ang pogi. Jalen! Ganun. O, halika na. Kanta na tayo. Yan. Ay, kabil mo pa kayo konti dito para gitna dyan sa... Target natin. Nakagilid kayo. Konti pa, Ben. Konti pa. Ayaw. Yun. Balik na sa number mo, eh. Sige na, ayos mo yung number mo. Baliktad. Baga mo, unti. Yan. Oh. Ready? Oh, smile. Happy birthday, Jalen. Dito tayo lahat. Oh, pwesto tayo po. Pwesto po tayo po. Ma'am, pwesto na lang. Pasok ka doon sa loob. Dali, para check ko kung kasha. Inigo, pasok ka doon. Dali, pasok ka. Ben, dito ka pare ko humawak doon sa cake. Camille, ito ka sa tabi ni Mikoy.
Hawakan ko yung... Check ko lang pagkasya lahat. Siksik pa po kayo konti. Teka. Ayan na. May timer? Hindi po, recording na pero ako i-edit ko na lang po. Ikaw wala. Ayan, dito po pwesto na ako. Ayan. Dito na lang po, kuya. Thank you, kuya. Salamat. Okay lang po. Basta music lang. Thank you po. Yeah. Bluetooth mode. Happy birthday. Hindi na tayo kakanta Sige eh. na, okay. Sir, thank you po. Thank you, ah. Thank you, sir. Okay. Ayan. Ayan na. Go. Ayan na. 1, 2, 3, go! Make a wish, Dylan! Make a wish. What is your wish? What's your wish? Sige na. Good health and long life. Connected. Plenty money. Kamo. Lalo na. Sige na. Low and candle, Dylan. Happy birthday! Swim na, swim na! Happy birthday, Jaylen! Yay! Thank Love, you! Tita. Ayan, thank you from Tita. Greet mo naman si Jaylen. Happy birthday, Jaylen. Ayan, thank you. Ayan. Happy birthday! Yay! Oh, greet nyo naman si Happy Jaylen. birthday, Jaylen! Yan, si Nina. Happy birthday to you! Ayan, o, si Nana. Happy birthday, Jaylen! Yay! Sugunan! Yay! Lola. Okay. Yan, happy birthday. Happy birthday. Ito sila na. Yan. To you. Ayan mo. That's it. Inigo, okay ka lang dyan? That's it. Kain na. Yan, yun yan. Birthday to you. That's it. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Jaylen. Birthday, Ma. pagkain niya. Marami Ma. naman food eh. Mimigay naman. Ma, ayan na. Dito ka. Kahit dun yun sa pinahiraman ko ng lighter, yung kaibigan ko, bibigyan ko. Oh, ayan ma. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Jaylen. Ito na. 1, 2, 3. Happy birthday, Jelen. We love you. Okay. Ayan, sama ko. Ayan. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday, Jaylen. We love you. We love you. Oo, Siya ba? Oh, ayan na. Suswim ka na ulit. Suswim na siya ulit. Suswim ka na ulit. Oh. Yay! Yay! Gusto mo inublog kita dyan? Hindi, wag. Hindi. Yeah. Hindi magsuswim din kasi excited na siya. Una kaya? Ayaw mo Hotdog! Hotdog! Bigyan mo hotdog mo. Hotdog.
Ano, magsuswim na kayo? Ano po, kakain na sila. Kakain na kayo? Ready na kayo? Mataligit na to. O, Kuya Mikoy, ready ka na? Okay, let's swim. Sige po, Nay. Sige po. Asa si Jelen? Ba't hindi ko kumakain? Nagbibihis na ma. Ano lang sila saglit ma? Let's eat, let's eat. Hello, batiin mo naman si Jaylen. Nahihiya ka ba? Batiin mo naman. Ayan, yan, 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 yan. Ayan. 1, 2, 3. Happy birthday, Jaylen! Hey, thank you. Yung goggles. Ayan na. Oh, ready ka na? Ready ka na to swim? Huli ka na. Happy O Kuya birthday. Mikoy, kayo na this. Oo, lahat bibigyan ko. Samahan mo muna sila, Ben. Oo nga, sama. Samahan mo sila, wag mo silang iwanan, ha? Kung kailangan ka na, ikaw magbantay doon, Marvin. Ano ba yan? Ayan. Okay, let's eat. Happy birthday, Jaylen Cam. Dito kami ngayon sa Siena Pool, where we studied at Siena College. Okay. Let's eat. Happy birthday, Jaylen. Yung birthday food. Spaghetti, Shanghai hotdog barbecue. Happy birthday, Jaylen. Yay, thank you. Hindi ka na makalahin. Hindi na rin mo sakay-sakay sa jeep. Lagi kami nagagawa, hindi mo naman. Yung akit panaog kasi, tita. Lalo na kung mataas yung libo. Kailan pa lang magkasama ka, nahirapan tayo na pumalit din eh. Lalo ka na? Di ba nahirapan ka nang pumalit din? Lalo magkasama pa tayo. Dito ko sa jeep, may kotse ka eh, darling. Bakit? Here. Jaylen! Oh, Jaylen, oh, wag ka munang pupunta doon, ha? Jaylen, dito ka lang sa ano, wala pa si Papa, ha? Ikaw wala, ikaw na lang. Oh, guide nyo si Jaylen, ha? Guide nyo si Jaylen, ha? Jaylen, dito ka lang. Ben! Okay lang. Lagyan mo na dito. Uy! Tuloy mo yung pala! Tuloy mo yung pala! Tuloy mo yung pala! Mamaya na. Mamaya ka na. Ulit ka na. Abi, punta ka dito. Hi! Yeah. Balik ka na. Masakita mo ako. Oh, here, oh. Ganito ako natuto mag-swimming. Kapit muna ako dito. Tapos gaganito. Ayan sila doon, oh. Eh, nagsushoot sila dito. Hi! May photoshoot ata kayo dyan, ha? Ayan. Tita, swim na po kayo. Yeah, swim na po. Oh. Ayan na sila. Oh. Yeah. At Jaylen's swimming party. Ayan. Go, bilang mo na. Oh, dalawa Ayan. na. Sa swimming lesson si... Yan, ganyan, sige. Yan. Lakasan mo. Sige, lakasan mo. Sige, lakasan mo. Yan. Oh, relax na, relax na. Ah, dito ka nag-swimming lesson? Halika na, swim na tayo. Oh, magpapalit lang nga din ako. Ayan, si Nina is also here. Ayan. Swim na rin ako. Let's swim. Wala na air. So, ayan.
Jalen, baba mo muna yan, Ling. Matalim yan. Ganun, Baba mo. pag may hawak kang knife, ganun gawin. Yan. Yan. Sige. Yan. Oh, wait lang. Oh, Cut mo na, okay? Jalen will now cut his birthday cake. Ayan. Go, Jalen. Wow. Yan, dito lang yan, dyan. Pag ganyan. Yan. Hindi. Ayan. 1, 2, 3. Yan. Wow! Dito man. 1, Wait lang ito. 1, 2, 3. Yan. Yay! Okay. Okay na. Yay! O, magkikita Ayan na. Magkikake ka na. Hindi pa daw eh. Ako, Ayan. magkikita na ako. Let's go. Ayan. Opo. Tito. God bless you po. Ano po? Daddy niya. Ayan. Thank you po for coming. Kain muna kayo, Tito. Kumain nga si Jollibee. Mami, andyan si Tito. Ay, kain na! Ma, si Tito Jo, andyan. Si Alita. Kumain ka! Kilala mo ba si Ron? Oo naman! Hindi na kumain. Ay, Tina ko na yung mga bata. Kinakakain na si Tina ko na Jollibee. nakita mo yung naka-orange na yun. Hindi ko bakit. Bumalik nga siya eh. Merienda po muna kayo, Tito. Ginaw na ginaw. Picture ako lang mo ni Mari ko. Ay, ito, Tito. Ayan. Ito talaga. Ano mga Tita Lely. Ayan. Hello. Hi. Ayan. Ayan si Lola. Hello po. Opo, sige po. Hi. Merienda po muna kayo. Cake. Cake. Opo. Ayan. Dito sila lahat. Happy birthday, Jalen. Jalen, kaya mo na ba? Kaya mo ba umakyat? O, doon ka umakyat, liga. Kaya mo ba? Kaya niya eh. Ayan. Let's go. We're done with the birthday party, with the swimming party of Jalen here. Jalen, harap ka kay Tito Ninong. Dali, Jalen. May sabihin ako. Happy birthday. I love you. Happy birthday to me. Sabihin mo, happy birthday to me. Happy birthday! Ayan, I love you. Ayun si Kuya Mikoy. Malalim dyan. Dito na kayo. Kuya Mikoy is there. Halika na, Jalen. Kaya mo ba? Oh. Halika na dito. Halika, video tayo, Jalen. Together. Ayan. Oops, sila tayo. Ayan. Okay. Dad, give me. Dad, give me the ball. They left. You spiked it to his head. Ayan, we're here. Okay. So we're wrapping up the birthday party of Jalen. We're here tayo. Ayan. Na tayo. Sa Shena Pool. Ayan. Oh, Ben, look after Jalen na muna. Okay. Ayan. Bali, hatid muna namin si Mami sa ano. Mm. Ang piyok mo sa Ayan. Sarap. Ayan tayo dito. Ang nakuha na nila. Kay Jalen. And Ma. Oh, congratulations sa pag-mount niya ng birthday party. Ayan. Ayan si James. Ayan pa lang si James eh. Jalen ah! May tao doon? Good game to, good game. We're wrapping up the birthday party now. Oh, Lengli na kayo, Kuya Mikoy. Oh, diyan lang kayo sa gilid ha. Sa gilid lang kayo. Sa gilid lang kayo. Gilid lang kayo. Go. Okay? Ayan. Diyan lang kayo sa gilid.
Ano, let's go, Dad. Let's go, Dad. Happy birthday, Jalen Tang. I love you.